1442 Hijriah. Saya Husni Abbas, Kepala Seksi Bimbingan Masyarakat Islam, Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Mari kita sambut Ramadan dengan sukacita. Sucikan hati agar berpuasa lebih bermakna. Semoga kemenangan dan hidayah kita dapatkan. Selamat ki menunaikan ibadah puasa Ramadan 1442 Hijriah. Saya Haji Jamarudin, Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudagar Iga Radio, saatnya kita ikuti hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru, dan didukung oleh Humas Dinas Komunikasi, Informatika dan Statistik Kabupaten Barru, 77 Mart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Saudagar Iga Radio, saatnya kita ikuti hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru, dan didukung oleh Humas Dinas Komunikasi, Informatika dan Statistik Kabupaten Barru, 77 Mart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudagar Iga Radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, loni mai natopadangkaki pakkasse'i tanrang asukkurukeng marajata lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya simatangkai patabbolloangngi pammaseng lao ri idi maneng, sehingga ilalenna iya essoe pada engka maneng mupi nawereng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala jappa-jappang, sehingga pada engkasiki maringkalinga ri Iga Radio, yarega engkaki menontong Iga Radio di 87,6 FM. Makkutoparo paimeng salawa enreng mappassalama lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ilalenna essoe pada engkasiki maringkalinga, esso Juma, tanggala 7 uleng 5 tahun 2021, yaregga bertepatangngi pada tanggal 25 Ramadan 1442 Hijriah. Nah, yessewe telah hadir di tengah-tengah kita yang akan memberikan tausiah. Jadi saya, Rahmat Setiawan, bersama Al Ustaz Zakaria, SHI, akan memberikan tausiah pada hari ini dengan tema zakat pertanian. Jadi tema hari ini zakat pertanian di 25 Ramadan. Ya Ustaz, sebelum kita memulai tausiah, terlebih dahulu isapa jolo Al Ustaz ya, Pak. Sialona lettu to ku studio e. Iye, aga kareba Ustaz? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Iye. Ita essoe 25 Ramalang, Ustaz. Alhamdulillah. Na simata turung ita ero pammasena Fuangnge. Ya. Iya, bosi-bosi, iya. Ya, alhamdulillah. Mega makkeda iya ge naseng wennie he engkani turu ge naseng Lailatul Qadar. Ya, alhamdulillah. Mega pendapat ge Ustaz di 25 Ramalangnge we. Apalagi esso-esso Jumat to, Ustaz. Ya, wenni Jumat inna ni. Wenni Jumat. Iya. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mengefisienkan waktu nasaba esso Juma'i, jangan sampai matu malampe materinna Ustaz e, na mega pattalipong, na maseke ustaz lo majjuma. Mabela-bela topi, mabela-bela topi to majjuma. Jadi olehnya itu, mari kita bersama-sama mendengarkan tausiah yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Zakaria, S.H.I. Ya, tafadhal Ustaz. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Saudagar Iga Radio yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya, sukkuruki maraja lao ri sese arajangenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole kurumai siaga egana pammase nennia pappenyamenna kuetopa pappedalle'na. Natenri senna-senna seddingngi essoe, engkani ri esso ma-25 uleng Ramalang. Naparelluki makkalitutu idi iya maneng silessureng sellekku bahwa biasana tu ku macowa-cowai uleng Ramalang, pede matanre toi tu angke'e. Na iyakiya mallebiasai tu iyero uleng Ramalang pede macowa pada lebba tauwe, narekko macowani mammulani taddenne tasseddi-seddi, yarekka mateni. Jadi gambareng ero makkeda Ramalang biasa narekko pede macowai, pede menurut toni, soro tasseddi-seddi toni bere jamae nennia pappattarawewe. Salawa enrengnge pappassalama rikiringiwi to riamaseiye pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudagar Iga Radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, yawita yehe essoe materi yang akan disampaikan atau kebetulan diberi amanah oleh pelaksana tentang zakat pertanian. Namun sebelumnya, milo addampeng marajaka riolo alebbiretta maneng, narekko eloki mabbicara tentang zakat, sitongenna memang malampe perjalananna, yaregga malampe materinna. Na ikia, ye kasi kebetulan esso Juma'i, na mabela-belaki makkatobba, ya insya Allah, nanti kita langsung lanjut saja dengan sesi tanya jawab, ya. Namun sebelumnya saya sampaikan bahwa kita terkhusus karena ko mabbicaraki masalah sekke, engka duang rupa, ya, sekke warang parang nennia sekke pittara. Ya, alhamdulillah, berjalangi sekke pittara e makkukkue. Termasuk iya nasaba imanga, alhamdulillah, hari ini habis kami distribusikan zakat fitrah. Ya, memang iyaro, iyaro, luanu masyarakatku, lu tentukan waktu penerimaan dan waktu habis, aga, cappu wettunna. Memang karena kita ini harus melihat juga tentang pemahaman masyarakat kita, bahwa pengeluaran zakat itu ada memang waktu-waktu tertentu yang afdal. Katanya sih afdal pada malam takbiran. Tentu, mohon maaf saya dulu kebetulan, bahwa yang sebenarnya afdal itu, ya sengnge makessing, ya sengnge malebbi penerimaan atau pendistribusian zakat itu adalah pikku carana namanyameng lele wali. Bettuanna manyameng lele wali, manyamengngi Pak Imang, dalam hal ini amil zakat fitrah, manyameng toi masyaraka'e. Afa ko nialeppereng pi telo mappassu sekke pittara, mannaja tu Pak Imang kasi. Pa elo toi lo takabbere, elo toni mannasu burasa, elo to mannasu tumbu. Nah, jadi saya itu tentukan di sana. Pokoknya penerimaan zakat fitrah mulai 16 sampai 25 Ramadan. Di luar daripada itu saya tidak terima. Ya. Artinya saya tidak terima. Alhamdulillah masyarakat saya di sana sudah sangat-sangat mengerti. Pokokna ai, silellu-lellu lo mappittara, apa mitu iteppo senna ke masigi. Kemudian apa namanya, saya tentukan bahwa jam 1 sampai jam 5 sore. Di luar daripada itu saya tidak terima. Kenapa tidak? Karena iya kasi idi Pak Imangnya mega joppana. Iya. Jakkamma matu eloki joppa, engkasi ko lo mappittara, elo ko mappassu sekke. Baik, mawatang. Ya, itu. Nah, Namun hal ini, yang kedua adalah zakat waramparang. Nah, namun zakat waramparang itu juga sesuai dengan, apa namanya, ketentuan dari edaran dari Baznas itu, alhamdulillah, luar biasa peningkatan-peningkatan tentang atau inovasi-inovasi dari Baznas itu. Zakat-zakat yang kita sering jelas itu pertanian, perkebunan, perikanan, ya kan, apa namanya, pertambangan dan lain sebagainya. Tapi ini akan berkembang terus. Ya, termasuk impaknya itu uang panai, impaknya itu, aga senna, amplop passolo dan lain-lain sebagainya. Mohon maaf, aja ki salah paham sama masyarakatku yang, kan, bahwa tujuan atau makna sendiri itu zakat yang pertama adalah membersihkan, ya, membersihkan. Sebagaimana Allah berfirman, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Jadi itu yang pertama adalah mensucikan atau membersihkan. Apa yang kita sucikan, apa yang kita bersihkan adalah, kumpamana rekeng wassele gabae ipassu sekke'na, berarti yang kita, apa namanya, sucikan, bersihkan itu adalah hasil dari pertanian itu sendiri. Kemudian yang kedua, makna zakat itu bisa bermakna sebagai kesyukuran. Nah, bermakna sebagai kesyukuran. Nah, inilah yang diinovasikan oleh Baznas, bentuk kesyukuran itu, tentang uang panai sibawa dui amplop ero. Artinya apa? Tania cedde kesyukuratta idi, aga senna, tomatoae, narekko engka anakta makkunrai engka letturi, tania cedde pammase nawerekki Puang Allah Taala iyatu. Nasaba magi engkana letturi anakta. Tania to cedde idi sessa tomatoae narekko macoa-coani anak daratta, macoa-coani anak makkunretta, nade'ga letturiwi. Sampai-sampai lao massanro makkada, "We kasi e, bura-bura cedde anakku na tabbukka parukkesenna. Bara engka nattutui parukkesenna." Jadi nasaba nabukka parukkesenna anakta Puang Allah Taala sebagai tanda kesyukuran, passui cedde impakna iyetu uang panai e, ya senilai 2,5%. Ya. Ma'asyiral muslimin, saudagar Iga Radio rahimakumullah. Jadi kita kembali kepada zakat pertanian. Jadi yang termasuk zakat itu memang punya ketentuan-ketentuan tertentu, ya. Jadi, apa, makna atau zakat itu adalah penunaian kewajiban pada harta yang khusus, ya, dengan cara yang khusus dan disyaratkan ketika dikeluarkan telah memenuhi haul, ya. Saya memenuhi haul, mallaleng sitaung. Iya. Namun ku pertaniangnge de' nallaleng sitaung. Pokokna tungke-tungke massangkiwi, tungke-tungke panengngi, itu ipassui sekke'na. Iya. Jadi, tidak mesti mallaleng. Nah, timbul pertanyaan biasa makkeda, "We, dedenna jata di paggalungnge, Pak. Kedua ki maggalung sitaung, berarti kedua ki massekke sitaung." Iya. Sukkuruki idi paggalungnge, Pak. Iya. Nasaba nakhususkaki Puang Allah Ta'ala. De'na mungkin napparede, mari kita tanamkan dalam diri kita, tanamkan dalam hati kita bahwa narekko engka sewwa-sewwa napparenta Puang Allah Ta'ala, berarti liwe'i angke'na, engka tu hikmah maladde nakandung narekki Puang Allah Ta'ala kutu. Jadi idi paggalungnge merasa terkhususki bettuanna na aga sennahe, nalengngi posisi khusus Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkada, "Embo passui sekke'mu, tungke-tungke pura ko mengngala." Nah, ternyata bekka dua ki bakka ku Pinrang, Sidrap ekka tellu lalenna sitaung, berarti ekka tellu passu sekke. Iya. Berarti itu orang yang luar biasa, orang pilihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu. Nah, kemudian ada nisabnya. Sementara tentang zakat pertanian, menurut edaran Baznas itu, senilai kalau gabah 653 kilogram gabah. Kemudian, beras senilai 524 kilogram beras. Iya. Jadi, ku eloki bahwa 653 kilogram itu sekitar, makkukku sekitar 7 karung ero. Iya. Jadi ku hitunganna iyaro aganna senna sekke'na galungnge, sekke waramparangnge, wassele galungnge sekitar 7 karung gaba itu narapi ni siassekkereng. Iya. Apa ku rata sianu itu, rata 90, bahkan ku rata 100 i, berarti de'na genne 7 karung. Iya. Sekitar 7 karung, 6 mi karunna setengah. Lebbi cedde, narapi siassekkereng. Mungkin itu sekedar pengantar bahwa yang jelas, yang penting itu bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman bahwa, "Qad aflaha man tazakka." Iya. Sungguh beruntung orang-orang yang mensucikan diri, dalam hal ini termasuk mensucikan hartanya dan lain-lain sebagainya. Kemudian saya tutup dengan terakhir bahwa betapa pentingnya sengnge sekke iro Puang Allah Ta'ala. napasibembengngi antara perintah sempajangnge nennia perintah sekke'e. Bettuanna aga? Tanra pentingna sekke'e, ipasibawa terru'i sempajangnge, bahkan di dalam Al-Quran itu ekka 32 nafakkoli Puang Allah Ta'ala, napasibembeng antara salat dengan zakat. Sekian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itulah tadi tausiah yang disampaikan oleh Al Ustaz Zakaria terkait mengenai zakat pertanian. Ya Ustaz, langsung kita angkat amat telepon tama. Iya, iya, alhamdulillah. Ya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Iya, pendengar setia IGA ini. Iya. Tes semua, Ustaz? Oh, rupa-rupani seddi saddangnge. Iyaro biasa makkatoana tellu pakkutanana. Iya. Iya. Tomatoatta, ega senna? Pak Tata. Pak Tata. Iya. Alhamdulillah, Pak Tata. Majjappa-jappa ki, Pak Tata. Iya, iya. Majjappa, Nak. Iya, aga tu mai lo yakkutana, Pak Tata? Lo kutana, Pak Ustaz. Iya. Ero denre mengenai zakat pertanian. Iya, Pak Tata, iya, iya, iya. Iya, merupakan gabah. Jadi, ada pertanyaanku pertama, Ustaz. Iyaro kasi, iyaro atas nama umpamanya tong. Iya. Atas nama almarhum. Tapi iyaro torimunrinna de'na perhatika sekke'e. Iya, iya. Ya, jadi iyaro parellu ku kasi, punya bara wedding ro, punya aga pertanahan, engka usulan untuk naroba, ganti namanya itu sebagai wali warisnya almarhum atau almarhumah. Ya, karena itu tanggung jawabnya kasi kalau atas nama dia. Kemudian torimunrinna umpamana Ustaz, de'na perhatikan gitu. Oke. Ya, jadi aro engka bermohon di pemerintah Pak Desa supaya diberikan izin itu untuk ahli warisnya. Balik nama ceritana, Pak Tata. Iya, balik nama ceritanya, Ustaz. Ya, ero pertama, Ustaz. Ada ende, makkedaki ero sekitar 7 karung. Iya, iya. Ero 7 karung ini sekke'na siaga kira-kira masuk. Iya, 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 betul. Nah, yang kedua, Ustaz, ini ke ulas nakangnge, 50 belle, 50 belle, oh, masuk si belle. Ya, makkeda menurut pura utanya, oh, tanang ero, Ustaz. Iya, iya, iya. Cocok maero, Ustaz, atau salah gai? Iya. Iya, iya. Ya, ero meloka kasi petunjuk, kalau ko idi masalah zakat. Iya, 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 iya. Ya, harus zakat pertanian. Gabah. Barang-barang, ya, tau doi aga mai. Lettu sakke'na ro, Ustaz. Iya, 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 iya. Ya, meloka kasi petunjuk atau penjelasan karena aku rapaka kasi ya menurut ero anjuran Al-Quran dan hadis. Iya, iya, iya. Ya, terima kasih banyak, Ustaz. Iya, sama-sama, Pak Tata. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, langsung jolo jawab. Iya, iya, iya. Yang pertama mengenai tadi bahwa iyaro kasi sesa tauwe, sukkuruki maraja engkana sewwa-sewwa waramparang nasalengi tomatoatta. Iya. Pada lebba galung, ba engka tonga hatu tau mahatoha itu salangi galung. Iya. Nah, iyanaro denre upau makkeda zakat itu termasuk kesyukuran. Ya, jadi iro idi kasi wija-wijai ahli waris e engkae nawereng aga senna pammase Puang Allah Ta'ala nasalangi waramparang tomatoatta pada-pada galung, perhatikangngi kasi sekketta. Bukan berarti iyaro sebenarna agae tomatoaero leppe'i. Leppe'ni. Jadi dalam hal ini, imma'gi nabale nama yarega imma'gi de' nabale namai, itu sudah menjadi, apa namanya, menjadi hak penuh ahli warisnya. Ya, dalam hal ini, iyanatu idi parellunna tomatoae betul-betul idi yasengnge wijae. Apa iyatu wijae menjadi, aga senna, menjadi aset idi tomatoae, narekko mappigau decengngi, pasti insya Allah mengalir pahalanya kepada orang tuanya sekalipun sudah almarhum. Kemudian yang kedua, narekko de' metto nengka idi wija-wijae, de' nengka idi wija termasuk iyaro mappassu sekke ero, itu pun apabila nanti itu dia sudah meninggal, iyaro lapong anak-anak de' napassu sekke'na, itu pun juga akan mengalir apa dosanya kepada orang tua almarhum selama dia tidak pernah mendidiknya. Nah, ini yang perlu. Nah, sebagai ahli waris, bahwa intinya bahwa tidak ada persoalan balik namanya atau tidak balik nama itu tanah. Nah, yang jelas narapi isi sekke passui itu bahwa. Yang kedua, persoalan tadi gabah. Ya, 50 belle. 50 belle. Nah, napassui sassi belle. Jadi perlu kita luruskan bahwa Iyaro narekko elo'ki takari makkada, biasana itu sibelle'e memang, iyatu sibelle'e, biasa 50, apa, 20, 10 kilo. Iya. Kurang lebih 10 kilo itu berarti kun 50 belle berarti 500 kilo. Iya. Berarti ya kufikirisi de'pa narapi i siassekkereng. Jadi makanya kita ini ada ukuran dari Baznas itu 653. Iya mo pale narekko memang ku makanja i rendimenna gabae, makanja i rendimenna itu sibelle itu bisa mencapai sekitar 15 kilo memang. Ya, 15 kilo. Jadi, kemudian untuk takarannya, itu dalam hal ini kalau musim gadu, ya, musim gadu atau musim wettu anu bare'i, bosingi, itu kan zakatnya itu 10%. Iya. Kalau musim kemarau atau musim aga je istilahna iyaro, musim engka tu musim gadu siba musim aga, yang jelas, ekku galut bare, Iya. 10%, ekku galut timo, 5%. Iya, iya. Tetapi sekarang ini, Baznas mengeluarkan edaran bahwa zakat pertanian itu 5%. Iya. Kenapa dikatakan zakat pertanian 5%? Nasaba antara galut bare siba galut timo pada-pada pake ongkoso. Iya. Ya, pada-pada. Iwajani rakkalai, Iya. Ustaz. Anu itu artinya memang ga, memang makkukue de'na nulle duppa tauwe gaba makkukue si ku de'na puwu. Ya, itu. De'na nulle ku de' gaga pabbura nangona, pabbura ulena dan lain-lain sebagainya. Jadi sama saja. Sama pada-pada pake ongkoso. Nah, jadi sehingga, apa, diberikan kesimpulan bahwa zakat pertanian itu 5%. Jadi, ja to salah paham masyarakat, Pak. Engka to masyarakat makkeda, "Ustaz, iya ku passu maneng, iya, nas mapassu sekke, Pak Ustaz, upassu maneng yolo ongkosona." Passu elli fufuna, passu aganna, passu, kada ka, oh. Taniana tu 5% kenna ku mappaku, tapi 10%. Iya. Artinya itu tadi 5% tanpa mengeluarkan perongkosan. Iya. Artinya itu umpamanya, pitu karung kotor. Iya, iya. Pitu karung kotor. Atau umpamanya 653 kilogram kotor itu. Iya. Tanpa mengeluarkan, kui passu yolo ongkosona berarti 10 tu persen kennai. Iya. Ini mini ke gelo tola. Elo ke ga passu ongkoso ta yolo. Iya. Tapi yang jelas ero na 653 kilogram ero, nalani tu to. Iya. Nalani siassekkereng ero. Jadi ku tapassui ero 653 kilo ro gabata ro, tapassui olo persenna berarti 10 tu persen kennaki ongkosona. Iyemi ku 653 kilogram gaba, langsung tapassu sekkena, itu hanya 5%. Berarti sekitar 150.000 ya tu. Iya, iya. Ku 653 kilogram gaba itu harganya itu kan 4.200 per kilonya. Berarti sekitar 2.700.000 itu lebih. Coba nih kali 5% ero, sekitar itu ndak sampai 150. Nah, jadi intinya apa? Dalam hal ini memang itu, Pak, sekke, karena itu merupakan kewajiban, pasti nagaru-garuki itu iblis. Iya. Nagaru-garuki setang makkeda, "We, de'pa je kasi anak-anak, apa masih magalung mak je. Iya. De gagalukku kasi, je galunna mi tau jama." Tania persoalan galung te jama. Yang jelas wasseleta nasaba engka tu masih magalung tattellu hetto. Jadi, amo tu masih magalung, ina cedde-cedde. Jadi intinya apa? Itu tadi, tutahhirhum. Jadi intinya zakat itu tutahhirhum. Apa itu tutahhirhum? Tutahhirhum itu adalah bersih lahir dan batin. Jadi yang mau dibersihkan lahirnya adalah hartanya dan batinnya mau dibersihkan adalah yehe sifat kella-kellae, sifat kikkiri'e, sifat rakus e dan lain-lain sebagainya. Memang itu intinya, ya. Iya. Apa tadi lagi yang ketiga itu? Iya, engka pakkutana, Ustaz. Oh, iya, iya. Allah, natarik pakkutanana. Pole Pak Ramli naik makkutana ku YouTube tapi natarik i. Iya, iya. Iya, nare lo denre lo. Nah, persoalanna kasi Pak Tata. Heeh, ka jolo tama telepon. Oh, iya, iya. Selesai ini naik persoalan Pak Tata toh? Engka mopa situ, ya. Oh, iya. Iya, tadi mana magaga. Iya, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pendengar setia, ya. Alhamdulillah, iya, Pak. Japa-japa ki. Nama siki Puangnge. Iya. Aga tu mai, Pak Tawakal. Iya. Iya. Assalamualaikum, Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasih pakkutanaku, Pak Ustaz. Iya, iya. Iya. Menurut na, sengi sekke, palingan kau paccerama palingan. Iya. Ada yakko ero sekke, De'na sokku sempajanna tau yakko de'na pura mapessu sekke. Iya, iya, iya. Jaji pakkutanaku ya, maga tosi kasi ero tau de'e gaga maka nassekkereng. Iya, iya, iya. Tahun kali ada. Seandainya kecualinna. Iya. Jadi mengapa dia kecuali kalau sering pro, de'na sokku sempajanna. Iya. Bahaya tong sedih tu. Masalahnya, ya, ko de' gaga na pura masuk patut sekke. Iya, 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 iya. Itu kalau sih kasi ero tau de' gaga maka nassekkereng. Iya, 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 iya. Jadi, yang mero pakkutanaku, terima kasih banyak, Pak Ustaz. Iya, sama-sama, Pak. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Ustaz. Jadi, ona ero pakkutana Pak Tawakal, sebelum kita jawab, iya, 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 kita break sejenak dulu. Apa, mega kita pakkutana to, kayak ibacani jolo pakkutanana, nappa jawab matu, Ustaz, di. Ya, anu ni olo, oke-oke ni olo, ya. Pak. De' tu leka siap mani. Ya, engka pakkutana, Ustaz, pole Mahesa Senja. Peserta ni itu. Tabe, Ustaz. Ku kampokku mega petani mattaneng bote, yarega porang. Alhamdulillah, mega berhasil. Ya, pekku carana ibilang sekke'na. Oh, Mahesa Senja, tega tu mai kampotta. Ya, supaya lokka ki ge mitai. Ya, penasaran toki seddi tu. Siapa tau matu lokke Pak Ustaz koro kada. Oh, ku he monro Mahesa Senja he. Di lokka siruntu silaturahmi. Iya, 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 alhamdulillah, ya. Kemudian yang kedua, pakkutanana, engka petani Ustaz, doi inreng, doi inreng yarega doi bank napake mammodala. Ya. Jadi, yolo sebelum mattaneng minreng rekeng doi, Ustaz. Ya. Jadi, narekko purani naseng paneng, iwaja ga yolo inrengnge ku bangnge, atau ga ipessu jolo sekke'na. Ya, ya, ya. Ya. Jadi, iyaro saudagar Iga Radio, tetakki maringka kalinga, stay di Iga Radio, yarega sudara-sudaraku Mahesa Senja yang sementara menonton, ya tetap jangan tinggalkan channel YouTube. Insya Allah akan dijawab setelah pesan-pesan berikut ini. Indonesia. Indonesia merupakan negara dengan kepulauan terbesar di Asia Tenggara. Sebagai negara yang memiliki kepulauan terbesar di dunia, Indonesia juga memiliki flora dan fauna yang sangat endemik, seperti harimau Sumatera, orang utan, ikan pesut, kantong semar, anggrek tebu, bunga bangkai, dan masih banyak lagi. Indonesia juga terkenal sebagai negara yang memiliki banyak rempah-rempah herbal yang dapat membantu manusia untuk menjaga kesehatan mereka. Bio Seven, jamu tetes yang terbuat dari rempah-rempah alami Indonesia serta diproses secara fermentasi sehingga menghasilkan cairan yang membantu memelihara daya tahan tubuh Anda. Tidak hanya membantu menjaga daya tahan tubuh, Bio Seven juga dapat membantu proses penyembuhan penyakit. Minum Bio Seven dua kali sehari 10 tetes untuk membantu memelihara daya tahan tubuh. Dan minum Bio Seven dua kali sehari 15 tetes untuk membantu penyembuhan penyakit. Bio Seven sudah tersedia di apotik dan toko obat terdekat di kota Anda atau di radio kesayangan Anda ini. Untuk informasi pemesanan dan konsultasi, dapat menghubungi call center Bio Seven di nomor 0812 2323 5544. Sekali lagi, 0812 2323 5544. Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan, bulan yang penuh berkah, bulan yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu banyak pahala. Mari kita manfaatkan bulan yang mulia ini dengan membuka amal ibadah dan kita menabung lebih banyak supaya kita nanti nikmati di yaumil akhir. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1442 Hijriah. Saya Husni Abbas, Kepala Seksi Bimbingan Masyarakat Islam, Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Mari kita sambut Ramadan dengan sukacita. Sucikan hati agar berpuasa lebih bermakna. Semoga kemenangan dan hidayah kita dapatkan. Selamat ki menunaikan ibadah puasa Ramadan 1442 Hijriah. Saya Haji Jamarudin, Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Ramadan bulan keberkahan, bulan ampunan, dan bulan cinta dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pimpinan dan segenap karyawan-karyawati 77 Mar Mandiri mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1442 Hijriah. Mari ki berbelanja kebutuhan pokok di 77 Mar Mandiri, Jalan Sultan Hasanuddin, Kota Baru. 77 Mar Mandiri, belanja murah dan nyaman setiap hari. Saudagar Iga Radio, terima kasih Anda masih bersama kami di Hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru, dan didukung oleh Humas Dinas Komunikasi, Informatika dan Statistik Kabupaten Barru, 77 Mart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia. Iya, saudagar Iga Radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita kembali dalam acara Hikmah Ramadan di 25 Ramadan pada hari Jumat ini. Ya, Ustadz, kita lanjutkan kembali menjawab atau diskusi terkait mengenai pertanyaan-pertanyaan dari saudagar Iga Radio. Ya, mungkin pertama dulu, anunna, serta Tawakal. Tawakal, ya. Iyaro ku kesi e, iyaro nae makkeda, engka naengkalinga paccerama, makkeda, de' nasokku sumpajanna tauwe narekko de' napessu sekke. Sekke, ya. Makkutanai makkeda, magani ro pale kasi, engka tau de' sise-sise gaga wedding napessureng sekke. Jadi de' naro kasi naseng nasokku sumpajanna. Ya. Maraga ro kira-kira, Ustaz? Ya, alhamdulillah. Kepada saudaraku, sahabat, saudaraku Pak Tawakal, mungkin iyaro kasi tangkalingae, apakah memang yangkalinga sipoloi atau cukku? Iya. Nah, mungkin ada penjelasan-penjelasan setelah itu atau penjelasan sebelumnya dari ustaz itu. Iya. Karena itulah dalam hal ini kita menarik hikmahnya saja bahwa betapa pentingnya itu zakat. Iya. Magi naseng de' nasukku, nasaba iyaro tuli sijoppa metoi. Ya, aqimus shalah wa atuz zakah. Bettuanna aga bu massempajangi narekko de' napassui sekke'na, berarti kan ipassarangi iyaro. Iya. Jadi, mappikkiriki ala hikmana iyaro makkada antara aqimus shalah wa atuz zakah, wedding makkada massianu iyaro mallebinai. Iya, iya, iya. Iya, jadi iyaro sempajangnge lakkainna, iyaro sekke'e benena. Iya. Oh, na iyepa nasukku rupa tauwe, narekko mappasangangngi antara bene sibalakkai. Iya, iya, iya. Jadi kungka tau de' napassui sekke'na, narekko narapi siassekkereng, berarti napassarangngi to mallebine. Iya, iya. Maga tasedding idi, Pak Tawakal, narekko sipoji ladde'ki benita, naeloki napassarang matoatta. Iya. Iya, nale anakna umpamana we, Iya. peddi'na sedding. Makkutoro bahwa iyatu idi gambaranna iyaro ko de' tapassu sekke. Cuma persoalanna makkeda magani petto peddi'e. Ya. Nah, kan sudah kita jelaskan bahwa yang namanya zakat itu adalah punya ketentuan-ketentuan tersendiri, termasuk nisabnya. Iya. Ya, gaga, ukuranna iyaro waramparangnge narekko narapi siassekkere. Jadi, narekko engka tau kasi to peddi, de' narapi, de' metto gaga de' ke maka, itu sih, de' nakennai. Nakennai, de' mana sale Ustaz. Cuma dalam hal ini, secara umum najelaskan. Makkeda de' nasokku sempajanna tauwe narekko napassu sekke. Ya. Tapi engka pengecualian kuro. Ya. Nullemi kapang de' tangkalinga pengecualinna, atau ulle de' nallupai kasi Ustaz seppaui. Ya. Kuro dalam hal ini pentingnya itu zakat. Ya. Ya. Jadi makkuro kapang Pak Tawakal. Cuma, wekku pale idi ro umpamana reke, de' nengka narapi siassekkereng ero kasi agagatta waramparatta. Ya, minimal infak, sedekah. Iya. Nasaba kan engka tu aganna senna, engka tu aga, engka sewwa-sewwa lima nafoji Puang Allah Ta'ala, termasuk nafoji ladde Puang Allah Ta'ala to sogi malaboe. Na iyakiya lebbipi napojinna Puang Allah Ta'ala to madodo kasi, iyare'ga to peddi na malabo. Iya. Makkuro. Jadi, iyanaro idi iyala justru ajakki berkecil hati, makkeda magani kasi ku to peddi de gaga maka. Abberengngi empata. Iya. Berengngi empata. Insya Allah, idi natu napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Jadi, sukku'ni tu. Iya. Ya, kan gitu, jadi, ya. Makkuro, ya, yakko de mitto ga kasi mako, Ustaz, de mana magaga. Iya. Tetep marekking iyaro makkeda, tetep mayanu sumpajangnge. Iya, insya Allah. Iya. Kita lanjut, Ustaz, ini. Iya. Ero makkeda onna serta Mahesa Senja. Ya, de perisseng kada tegi kamponna, Pak, mega nasepporang, iya, yarega Bote, ada, kamponna. Alhamdulillah. Mudah-mudahan matu engka komentarna Mahesa Senja makkeda, "Kue kampokku, mega Bote." Macinna-cinna toki seddingnge mappera Bote. Iya. Hah? Siapa tahu engka bibina. Iya. Jadi pakkutanana ya, he, Mahesa Senja. Onna ero Ustaz makkeda mega ku kamponna mattane Bote. Iya. Alhamdulillah mega wassele'na. Pekkuga na secara ibilang naseri pessu sekke'na. Ya, inilah penjelasan dari Baznas nih. Coba kita lihat itu di poin keempat, zakat pertanian, perkebunan, tumbuh-tumbuhan, kehutanan, dan perikanan. Jadi termasuk itu Bote. Karena itu dalam hal ini masuk dalam perkebunan. Nah, budidaya kebun Bote atau poran. Iya. Cuma nisabnya itu ya dikembalikan kepada nisab pertanian, artinya dinisbahkan kepada pertanian itu 653 kilogram gabah. Namun, apa namanya, tentu kita dalam hal ini nanti juga perlu kejelasan dari Baznas. Apakah ini nanti takarannya ini yang dinisbahkan ke pertanian, apakah takaran ukurannya atau takaran harganya? Iya. Nah, karena kalau ukuran harganya berarti sekitar 2.700.000. Iya. Nah, berarti, baik, siagami kilo ro Bote narapi ni. Iya. Soli, soli Bote. Mana masih soli ellinna Bote. Asli soli ellinna. Jadi, cuma begini, Pak Mahesa, bahwa begini. Itulah sebenarnya sama dengan zakat itu, zakat mal. Itu kan ada ukuran 85 kilogram emas, 85 gram ya, iya, ukurannya, takarannya. Itu nilainya itu 85 gram, itu sekitar 78 juta, karena emas yang diminta di situ bukan emas 23, tapi emas murni. Ya, sekitar 78 juta. Nah, untuk lebih berhati-hati, untuk lebih berhati-hati, nasaba yekkuero yala ukuran ro, minnajaki dena tassekka-sekka, Pak. Appanna kadi ta kasi 72 juta bangsana idi kasi. Iya, iya. Bangsana ya umpamana ku 72 juta utaja di ku bangnge. Dena passekke. Sehingga untuk lebih berhati-hati kan juga ada takaran perak. Iya. Perak itu sekitar deh 595 gram. 52 gram perak. Iya. Ya? Mana tadi? Ya, ya, 595 gram perak. Itu harganya itu, atau kalau inilaikan uang, itu sekitar 7 juta lebih. Iya. Ya, 7 juta lebih. Jadi, narekko engka anggaran, engka dewi tarekke mallalengngi sitaung ekku bangnge sekitar 7,5 juta, itu satu nisab narapi sassekkereng itu. Iya. Jadi, yekko eloki pale hati-hati, dan begini sebenarnya. Itu sebenarnya pengeluaran zakat dan pengeluaran infak sedekah adalah memancing, pancingi bettuanna rekeng, pada to rekeng ipancing Fuangnge. Iya, iya, iya. Mammodaki curitana iya. Iya. Jadi mammolaki aku engka duitta 7,5 juta, iya, to? Ipassui sekke'na, insya Allah akan menggugah itu pintu langit. Iya, iya. Makkedawi kasi atakku iye. Sekalipun engka walengngi ukurang emas 85, nalai ukurang perak e. Awe, liwe tak labona atakku iye. Jadi nabukkareng jadi begini saja. Loni mai bahwa de'na mungkin naparentaki Puang Allah Ta'ala narekko de' gaga hikmah. Iya, iya. Ya. Jadi insya Allah passui narekko narapi iyaro ukuran 595 perak, insya Allah tapassuni. Iya. Cuman jadi pada onna umpamana porangnge iye. Iya. Narekko narapi i satu nisab dalam hal ini ukuranna galungnge, 653 kilogram gaba, yekku pale umpamana reke de' narapi iyaro suka'ro egana tane'na, Iya. Ala bawanni ukurang ellinna. Iya. Ya bandingkan, karena begini, Pak, begini, Pak Mahesa. Masa muni kasi paggalungnge 3 mi juta duitna, nakenna sissekkereng. Iya. Na idi petani porangnge, na luar biasa wassele'ta iye. Iya. Jadi alani ukurang iyaro. Yemi ku pale makkeda, nanti juga kita akan minta kejelasan dari Baznas bahwa nisabnya itu atau menisbahkan dengan pertanian itu, apakah menisbahkan dengan nilainya itu 650 kilo, anunya, beratnya, ya, atau harganya? Ya. Apa yakku beratna, manrasa to itu petani anu e. Wale, termasuk wale. Ya. Apa ku iyaro 650, de' pa gaga tamappoleang iyaro kasiro. Wale 653 gram ro. Te, mungkin kilogram. Iya. Mamai ku 653, miliarna tu harga. Iya, apa nakko tassikilo wale e, iya, 50 juta. 50 juta jadi ikku 653 berarti lebih ya, bisa dimi, oi, mai 2 miliar. Wih. Nah, itu ini yang perlu kejelasan dari Baznas. Ya. Apakah dalam hal ini ukuran harganya atau ukuran timbangannya? Iya, iya. Nah, jadi untuk kalau dari sementara bahwa lebih baik talai ukuran mariawana, ellinna. Jadi, iya, ero idi petani porangnge, narekko engkana ellinna poratta 3 juta. Passuni. Ya, passuni lokani ku Baznas, makkutana. Iya, iti idoi e, makkeda, lokka wase pessu i sekke'na he, wassele'na nuku. Bote'ku e. Bote'ku e. Iya. Lokani ku pese tega, aku, iya, kuki to Tanete Lau ki, kuni KUA Tanete Lau, iya, iya, kakkoro peset. Aku kuki puja nanti Tanete Riaji ku toni kecamatan. Iya, betul, betul. Makkeda, elokka. Yang jelas untuk sementara bahwa itulah dinisbahkan ke pertanian. 653 kilogram. Iya. Kemudian Ustaz, engka petani Ustaz. Iya, iya. Doi inreng. Iya. Ri bangnge napake mammodala. Iya. Iyahe yakko doi inreng Ustaz, sega he matu e narekko panenni to. Iya. Iwajega jolo inrengnge, yarega pessu i sekke'na jolo. Iya. Intinya begini, bahwa yero sitongenna napparentangngi agamae, tentu ada manfaatnya. Iya. Jadi itu ada dalam apa namanya, kaidah itu bahwa mendahulukan mudarat itu lebih diutamakan daripada yang wajib. Artinya apa? Pada umpamana inrengnge. Yakko memeng umpamana iyaro kasi inrengnge, ya, dengan wassele'e, de narapi yakkamajareng inreng. Ya, de nakkamajareng berarti kan de nakennaki siassekkereng. Iya. Artinya lebih utamakan yolo, selesaikan inretta yolo. Namun dalam penjelasan ini bahwa sama dengan usaha. Iyaro usahae narapi'i narekko elo'i irekeng iyaro kadar zakatnya, nisabnya, itu dihitung dari modalnya, kemudian untungnya, kemudian utang piutangnya. Artinya barang-barang nappinrengnge. Iya. Yakko narapi'i siassekkereng berarti ipassu'i sekke'na. Dalam hal ini, iyaro pertaniangnge, narekko mammodala ikasi pake duit bank, ya, pake duit bank. Yekku iyaro umpamana siassekkerenna 7 karung to, 7 karung. Na de' nagenne' iyaro de' mo mai. Umpamana minrengngi dui 5 juta kasi ku bangnge. Na sementara iyaro siassekkerengnge 7 mi karung, berarti sekitar 3 mi juta. Iya. Nah, weh, berarti megangngi inrenna nasarona. Ah, berarti de' nakenna, Pak, nasaba termasuk orang berhutang. Iya. Artinya agama itu tidak memberatkan buat Anda. Iya. Yakku memeng iro pale dalam hal ini modala e tapakewe, tapi yang dikhawatirkan itu, tentu juga harus ada hitungan-hitungannya. Iya. Yakku makkeda ku 7 karung mi umpamana iro wassele'na galutta, berarti kelirulah kalau Anda pinjam 5 juta. Kan itu agama itu sebenarnya kan begini, Pak. Kita hitung-hitungan itu, nakku, iya tu aga senna, iya tu 7 karungnge, ya. Iya. Iya ku aga senna modala'na iya tu. Modala'na itu 7 karungnge, dia tidak sampai 1 juta itu modalnya. Iya. Atau beberapa. Jadi, dalam hal ini, yakku elo'ki amang, yakku elo'ki amang, yakku dalam hal ini kesimpulanna bahwa umpamana rekeng wassele'ta iyaro, napenuhini inrengnge, wettunna tertutupini inrengnge, keluarkan saja dulu zakatnya. Iya. To, pasti sekke'na yolo, hitung maneng iyaro, Iya. Hitung maneng yolo iyaro karunnaro, to mana rekeng makkeda narapi 7 karung, passu'ni yolo iyaro sekke'na. De' narapi 150. Iya. Daripada makkeda umpamana iwaja si yolo inrengnge na kembali bahwa yakku waja i yolo iyaro modala'na, dimuto, tapi 10% kennai. Iya. Ya. Nah, jadi umpamana kan, ye, apa bedanya tadi yang saya katakan bahwa wedding ma ipassu ongkoso'e, dalam hal ini ipalisi yolo di modala'e ku bangnge, Iya. nainappa ipassu sekke'na. Berarti ku mappakku 10% kennai, silahkan. Iya. Silahkan. Jadi pale ku makkeda umpamana, ufalisu modala na de'na gaga ustaz monro, itu berarti de' metto narapi ki asekkereng. Cuma dalam hal ini carata tu, yekku weddingngi makkada passu bawang untuk paccingi, apa ulle tu kapang sala carata onna. Iya. Apa bettuanna, malaki inreng ku bangnge 10 juta, na taisseng wassele'ta makkada 5 mi juta. Iya. Sebenarnya persoalan. Iya. Jadi itu saja intinya bahwa passuni olo. Artinya, iya, ku eloki pale passu inretta, tapi yang jelas hitungannya aja tahitung manengi inretta, apa jakka matania inreng galo mi tala. Ya. Duh, ini persoalan. Jakka 10 juta nenreng, Ustaz. Ya. 3 mi juta napake maggalung. Napake maggalung. Iyaro 7 juta, we, napake mabbalanca. Iya. Jadi, ya, intinya begitu saja, bahwa dalam hal ini hitungannya itu sudah jelas 643 kilogram. Ya, ku narapi iro passu bawanni, nappa emi ku melo ku passu modalana passu ni, tapi 10 persen kennai. Iya, oh, engka jolo pattel Ustaz sebelum kita membaca juga pertanyaan lewat. Iya, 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 kayak Jumat ini. Iya, iya. Cedde manita wettu itu. Ya, halo, iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iga tu mai? Sarifuddin. Oh, iya, Sarifuddin. Iya, aga tu mai, Pak? Anu, ase lewat kutana Ustaz ya. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Sarifuddin. Iyaro sekke, itu to makkeda, iyare panue gare yolo, kena, wedding maga idi mabbagiangngi langsung. Iya, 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 iya. Iya, alhamdulillah. Ada pattarimangngi yolo ga? Iya, iya. Atau wedding maga idi langsung mabbagiangngi? Iya, iya, iya. Iya, iya, mero ba kutana, Pak. Iya, iya, iya. Idi amu idi ni kan niareng wedding tomma. Iya, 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 iya. Atau de' gana wedding. Iya, iya, iya. Iya, iya, mero ba kutana aku balik, Pak Ustaz. Iya, iya, Pak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sebelum kita jawab, Ustaz, terlebih dahulu mungkin kita juga dahulukan pakkutana lewat WA. Iya, iya, iya. Pertanyaan dari seorang penggarap, Patte Segar. Oh, iya, matti naro nairawa. Iya, keda. Ada sawah orang lain, dia garap, hasilnya dibagi dua. Iya, iya. Apakah dikeluarkan dulu zakatnya baru dibagi, atau dibagi dulu masing-masing kemudian mengeluarkan zakatnya? Iya, iya, iya. Ya, jadi ipessu memeng ni ga, ibagi memeng ni ga jolo, Ustaz? Iya, iya. Nappa ipessu sekke'na atau ipessu sekke'na nappa ibage? Iya, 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 betul, betul, iyaro, betul. Iyaro pakkutanana pole ku Ambo Beddu di Barru. Pakkutanana Ambo Beddu di Barru. Iya, iya. Oh iya, terima kasih, Ambo Beddu. Ini juga memang menjadi persoalan bahwa mega tau kasi mattesse galummi. Begini, memang itu alebbirenna, yakku eloki makessing, dikoordinasikan atau dikomunikasikan dengan yang punya. Ya, de'na magaga idi paggalungnge puda-pudangngi, Pak. Yakku idi paggalungnge puda-pudangngi, makkeda, "We, makanja ka passekke'na, we." Tentu dia akan tergugah makkeda, "We, kasi paggalukku, ye." Idi lagi umpamana kasi anu ijama mi na ipikkiriki sekke. Iya. Apalagi di punnana. Iya. Memang engka tu rekeng panu paham makkeda, jangan, Pak, perlu dibedakan antara pajak dengan zakat, ya. Iya. Apa itu ku pajak e yang berkewajiban bayar pajak itu punnana. Iya. Pak, engka tu tabe di, engka tu kasi, ya, Pak, biasa ka mancaji anu, pura toka mancaji pungko paggalu. 23 paggalukku, ya, mana missengi galunna arungnge. Engka tau ita kuro kebiasaan na iro kasi punnai galung, napakennai pajak iro, napakennai rente iro anue. 10 persen kennai. Bae makkadaka, "We, makkasolangi jama-jamangngi." Nasaba iyaro kasi pajjamae, tania alena punna kaddarona. Jadi nawedding iro pajjamae iyaletto kewajiban untuk maja rentena. Nah, 10 persen kennai, ko 10 karung siddi karung masuk, na manaliwani rente benara. Jadi, mohon maaf kepada semua yang iyaro kasi engka waramparanna aja tasessai tu peddie. Iya. Iyamitu kasi nalo jamai galutta nasaba dega makana jama. Iya. Itu. Nah, jadi ku idi umpamana iro punnai pajjamai lo manu, insya Allah. Iya. Tapi narekko de nelo punnana paggalung, punnana galung makkeda, "De na cocok makkutu, alekka tawaku yolo," silakan. Iya, bageni Pak yolo. Iya, bageni yolo. Ya. Lebih, iya, nah, kan memang begitu anunya, tabe di, bukan modal ini. Iya. Bukan makkeda mengeluarkan modal, ya. Tawana metto tawa yero. Iya. Nah, iyanaro denre makkeda, iya ku fale idi fure tabage, makkeda tawana iye suka karung, tawaku suka karung, ko narapi i pitu karung, berarti narapi ki sekkeng, ale narapi to, aja na taurusu iro punna galung. Iya, idi makkeda, idi tona paccingi notta wasseleta. Iya. Nah, idi tona paccingi wasseleta, makkeda ko alena de napassu, ya alena mini. Ko makkuro. Nakennani na cara manusia, makkeda nasukku sempajanna. De nasukku sempajanna. Iya, iya, artinya, engka dua laleng. Ko eloki makessing, Iya. Pudangi punnana makkada makessing kapang ki passu sekke'na yolo, pamana 10 karung. Iya. Passu siseng yolo sekke'na iro. Apa ku 10 karung tu berarti setengah karung massu. Iya. Iyanaro asera karung setengah tabage. Ako, iya, tapi pudangi punnana. Iya. Nah, yekko de' nelo punnana makkada berarti lima, berarti narapi ki sassekkereng ini. Makkuro. Iya. Berarti kata lima karutta berarti narapi i. Nah, tapi alangkah indahnya ku passu memenni yolo. Ya. Ya, tapi aja idi passui, Pak. Punnana, Pak. Punnana yolo pudang. Dia menu punnana, ya, itu intinya. Ya. Ya, saudagar-saudagar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Ustaz, yang dapat telepon kapan, Nak? Iya, apa tette 10 ni seddi. Iya. Iyana kapangi jawaban terakhir. Iya, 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 iya. Tabe, ya, sebelumnya, ya, sebelum kita jawab, kepada saudagar Iga Radio yang ini kasi de' pani sempat manu, Pak, wettu iya. Iya, iyaro elokku kasi, amo narapi tette 12. Iya. Iya, ku elokku iya kasi, cuma mabela ka kasi makkatobbai ku ka balusu. Jadi terakhir bahwa wedding maga idi masyarakat langsung iyaro sekke. Kesimpulan bahwa de'na mungkin Puang Allah Ta'ala nakkeda lil amilina alaiha. Jadi itu sekke e, Pak, kui amele e. Iya. Te perlu saya sampaikan bahwa akkalitutuki kasi masyarakat e. Akkalitutuki. Jakkamma nariasengngi mappassu sekkeki, na ternyata itu dihitung sedekah oleh Allah atau infak. Iya. Apa itu sekke, Pak, punya ketentuan-ketentuan tersendiri termasuk amil. Iya. Iyaro amile e, Pak, tania pemerintah SK, sekalipun di-SK-kan oleh pemerintah secara tulisan, tapi yang meng-SK langsung itu amil, Pak, Puang Allah Ta'ala. Weh, pegawai nami itu Puang Allah Ta'ala iyaro amil e. Baik, bahkan itu, magi nakkeda pegawai Puang Allah Ta'ala, Pak, mappole itu sekke tu itu. Iya. Mappole sekke amile e. Nasaba jama-jamanna jadi makkeda Puang lil amilina alaiha. Iya, iya, iya. Jadi itu sekke kui amile e. Nah, kemudian, Pak, bisa perlu kita pahami bersama bahwa zakat itu adalah adil. Iya. Itu sekke, Pak, adele. Bettuanna adele makkui. Contoh walekki, Pak. Iyekku idi passu langsungi sekketa atau mabbere langsungi, iga talang. Iya. Kan angka delapan asnaf. Yang paling kita berikan itu paling dua. Fakir, miskin. Miskin. Fakir atau miskin. Iya. Paling iyamiro. Kegi lo iyaro anu e, kegi lo iyaro ennengnge. Iya. Toh? Nah, sementara lo yaleng maneng ero. Berarti ekku seddi mi talang, umpamana miskingnge mi atau fakir e mi talang, berarti de'na talangi pitu e atau ennengnge we. Iya. Nah, sementara ero sekke adele. Kemudian pertimbangan kedua. Contoh, walengngi contoh, Pak, gambarang. Si A miskin, berhak mendapatkan zakat. Iya. Si B juga miskin, berhak mendapatkan zakat. Nah, kira-kira pakkutanaku, iyaro si A mapato mappuasa, mapato massempajang. Iya. Sementara si B miskin, ya tuha makasiasi, de' tona massempajang, Juma lagi de'. Iya. He. De' tona nelo mappuasa. Iya, iya. Pakkutanana iga tala sekketa. Tentu orang akan memberikan zakat kepada si A, Pak, makanjai. Iya. Iya kan? Ini menjadi pertimbangan. Nah, sementara yang diberikan zakat itu miskin, tania to de'na passempajangnge. Iya. Nah, jadi bayangkan, Pak, ku kampota umpamana engka dua berhak. A antara A si B. Iyaro naro massempajang. Maka semua yang mengeluarkan zakat langsung di kampung itu, ye manengngi si A na. Sogi ye, manrasa ye si B. Nah, tuntuk itu matu Puang Allah Ta'ala ye. Makkeda maki, na de' nassempajang. Tana urusatta, de' nassempajang tauwe. Iya, iya. Yang jelas alengngi hakna. Iya. Nah, ini, makanya narekko kui amele itu jelas. Iya. Terarah kegi lah, iga-iga nalawan karena sudah ada data. Iya. Iya kan? Sudah, jadi, ya umpamana, iyaro idi umpamana rekeng masyarakat e makkeda we mawata ji amele, Pak, Basnas, Pak, engka bali bolaku de' nalangi. Iya. No? Iyaro, Pak, pale ku engka orang miskin de' nakennai, de' naterjangkau oleh Basnas, itu dilaporkan. Iya. Itu dilaporkan supaya kasi iyaro Basnas, anu toi kasi terlindungi toi bettuanna leppe toi, Pak. Ternyata engka pale to berhak mappoleang. Iya. Jadi nappoleang. Iya. Kemudian antara ukuranta sibawa ukuranna Basnas itu akan diteliti oleh Basnas. Iya. Temanna engka makkeda, de' nengka rongkaro kasi-asi ku bola, bali bolaku di sini engka yalengi, de' nengka nappoleang. Maka insya Allah Basnas akan mendatangi itu. Ya, intinya apa? Narekko tapassui sekketta ku Basnas, ya, iyaro pale yekku de'na tepat sasaran, yekku de'na adele, Basnas kenna, yang jelas leppeki idi. Daripada idi serahkan langsungi, de' ta adele dan tidak tepat sasaran, itu akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuniro kapang, Pak, tette 10 ni siddi liwe' 5 menit. Iya. Taparajang ya dampeng. Ya. Iya. Ya, saudagar Iga Radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yakkiritana pembahasannya terkait mengenai zakat pertanian. Liwe' igana tau makkukkutana to terkait mengenai zakat pertanian, Ustaz. Iya. Tapi lo'ni aga nasaba iye wettue lettu mi tette 11. Iya. Kemudian elo tokki lokka majjuma, Ustaz. Iya, jakkamma capui wettutta ko ede maccerama ki. Iya, natajengi kasi jamaah. Tajeng jamaah ede ku masiji na esso Jumat, Ustaz. Iya, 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 iya. Alhamdulillah, iya. Olehnya itu, lo'ni kapang mappermisi, iya, lo tare tu saya tutup sedikit. Iya, saudagar e, taparaja dampeng sininna pakkutanata iya de sempat jawab. Kami ucapkan juga banyak terima kasih kepada seluruh saudagar Iga Radio yang telah berpartisipasi dalam acara Hikmah Ramadan pada siang hari ini, pada Jumat hari ini. Sebelum itu, Ustaz, terlebih dahulu ja upalaturengi ku saudagar e makkeda, baja de saba, insya Allah kita akan tetap live di acara Hikmah Ramadan di 26 Ramadan bersama Al Ustaz Sardiman Sarip. Iya, dengan tema melestarikan nilai-nilai Ramadan. Alhamdulillah. Iya. Jadi baja temana melestarikan nilai-nilai Ramadan. Jadi saudagar Iga Radio, parellu ki palettureng makkeda, narekko engka pakkutanata, saya harapkan sesuai dengan tema yang telah kita tentukan. Yaitu kan temanya zakat pertanian. Baja de saba, temana melestarikan nilai-nilai Ramadan. Iya. Kalau kapang mappermisi, Ustaz, makaja kapang tau ko itu iya he Hikmah Ramadan dengan pappaseng-pasenta lo ri sininna saudagar Iga Radio. Iya. Jadi saudagar Iga Radio rahimakumullah, bahwa loni mai bahwa pertama, de naparintangi siwa-siwai Puang Allah Ta'ala sangadinna engka hikmah. Jadi iyaro idi paggalungnge sukkuruki nasaba narekki kemuliaan Puang Allah Ta'ala, mapassu sekke de namakkada tassitaung haulna, tapi tungke-tungke puraki mengala ipassui sekketa. Kemudian terakhir, mello dampenga le tomatoakku Basnas Kabupaten, Basnas Kabupaten tabe narekko engka monitor, ini jadi sebagai pertanyaan juga dari saya sebenarnya yang menjadi persoalan juga sih dalam persoalan akkalekku kasi mengenai takaran itu ukuran zakat pertanian itu 653 kilogram gabah dan beras 524 kilogram beras. Iyaro pakkutanaku kepada tomatoa malebbiku engkae ku Basnas termasuk kasi Al Mukarram de gurutta, kira-kira iye antara perbandingan gabah 653 kilogram gabah dengan 524 kilo gabah, beras, berarti sekitar rendimen 90 kenna iye. Na de nulle rapi rendimen 90 gabae. Apalagi makkukkue paggalungnge kasi e, paling tinggi rendimen 50, apa mega buah putena. Jadi ke sekitar ku 524 beras, berarti gabahnya itu kalau rendimen 50 berarti sekitar 1100 bahkan 1200 kilogram gabahnya. Sementara 653 kilo mi kenna iye. Jadi rendimen siaga kenna iye. Ini dari Basnas ini mohon maaf. Yang logisnya seperti apa? Kemudian tentu kasi mappikkiri masyarakat, Pak, iya tabe Pak Galukka dan saya tertuju langsung masyarakat. Kalau elo sigi dana perbandingan harga, kena hargana iyaro gabae 653 kilogram gabah itu sekitar 2.700.000 saat ini, karena 4.200 per kilo. Nah, sementara iyaro berre e 524 ro, ikali 10 ni sebbu berarti 5 juta lebih, 5.240.000. Berarti kan de na seimbang. Berre'na lebih 5 juta, sementara ellinna gabae 2.700.000. Jadi makkadamma ni masyarakat e, ko makkutu pale, ya berre wapitar, berre wassekkereng. Uppanna masyarakat makkada berre wassekkereng, itu nassekke apa? Iye pana apa berre kalau manre. Itu jadi tabe, mungkin butuh petunjuk kepada orang-orang tua kami di Basnas bahwa memberikan dalam hal ini suatu, apa, suatu hukum mungkin harus ada logisnya lah. Karena antara perbandingan gabah dengan beras ini tidak logis. Iya, kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudagar Iga Radio, terima kasih Anda telah mengikuti Hikmah Ramadan yang dipersembahkan oleh Iga Radio dan Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru. Acara ini didukung oleh Humas Dinas Komunikasi, Informatika, dan Statistik Kabupaten Barru, 77 Mart Mandiri, dan Bio Seven, jamu tetesnya orang Indonesia.